Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Les contrôles routiers de sécurité et de vérification des documents sur les grands axes hors agglomération seront désormais organisés de manière dynamique, conformément à une circulaire officielle à compter du lundi 15 septembre 2025. Dans un communiqué publié hier, le ministère de la Sécurité a précisé que seuls les postes de contrôle mentionnés dans la dite circulaire seront autorisés, et ce pour une durée déterminée. Des contrôles ponctuels ne pourront être installés qu'en cas de menace urgente. Tout contrôle effectué en dehors de ce cadre sera jugé illégal et fera l'objet de sanctions. La police municipale de Ouagadougou a procédé hier à la fermeture définitive d'un débit de boisson situé dans l'arrondissement 11 de Ouagadougou, dans le quartier Rayongo. Initialement une résidence hôtelière, le lieu avait été transformé en boîte de nuit sans autorisation et faisait l'objet de nombreuses plaintes pour tapage nocturne et atteinte aux bonnes mœurs. Du matériel a été saisi. La police municipale rappelle que l'ouverture d'un débit de boisson requiert une autorisation préalable des autorités compétentes. Tout contrevenant s'expose à une fermeture immédiate de son établissement. Parlons à présent des éliminatoires de la Coupe du Monde 2026. Les étalons du Burkina ont concédé hier un nul 0-0 face au Pharaon d'Égypte au stade du 4 août. Ce résultat maintient le Burkina Faso à la deuxième place du groupe avec 15 points derrière l'Égypte qui en compte 20. Seul le premier du groupe se qualifie directement pour la phase finale du Mondial 2026 prévu aux États-Unis, au Canada et au Mexique. Il reste encore deux rencontres aux étalons dans ces éliminatoires. En octobre, ils affronteront l'Éthiopie puis la Sierra Leone, tandis que l'Égypte sera opposée au Djibouti et à la Guinée-Bissau. Éliminatoire de la Coupe du Monde 2026 toujours, le Sénégal s'est imposé hier à Kinshasa face à la RDC, 3 buts à 2. À l'issue de la rencontre, de tensions ont éclaté autour du stade des Martyrs. Des supporters congolais en colère ont vandalisé plusieurs installations, sièges arrachés, équipements endommagés. Au Mali, le porte-parole des forces armées maliennes, le colonel-major Souleymane Dambélé, a démenti hier les rumeurs faisant état d'un blocus terroriste sur certains axes routiers. Il a précisé qu'il s'agit d'intoxication visant à semer le doute. Selon lui, cette situation est due à la saison des pluies et non à un contrôle exercé par des groupes terroristes. Il assure que l'armée reste présente et réactive, tandis que les groupes armés affaiblis évitent l'affrontement direct et misent sur une propagande psychologique. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawado. Au revoir. Tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1, un service de Viamo Burkina. Reega tõnd yibeoogã pʋʋsem Savan TV getba tɩ leb n yaa sũ-noog ne tõndo d sẽn paam yãmb rũnã yibeoogã d kɩba koeesã a ne moor wakat pʋgẽ sẽn na n yɩ tɩ yõkoglgã paam pãng n paas Burkina Faso la ned fãa tõog n tʋmda tʋʋm wa sẽn segd to-to bãng tɩ ministɛr la ninga sẽn geta yõkoglgã yelle b sogla na kẽnd paal wotone tɩ wa tẽ dɩl yaa remsgo n na n kẽ contrôle dãmbẽ wã soaya zu to-toone sẽn na n sɩngẽ ne septembre kiuugã rasem 15 wã sẽn wata ra tɩ wilg tɩ tẽne wã sẽn wata yel ra tɩ wilg tɩ galo tẽmsã yitem wã wotone wã tɩ so-togsã wɛɛngẽ me sã n dɩgs wotone sã n zʋʋge b sẽn ning zĩig ninga wotone wã tɩ yaa zĩ-kãng wotone la ne vẽeneg wotone tɩ b tar b roto tɩ yaa contrôle zĩis wotone wã pa tõe n leb n yã wala polis rãmb woto tɩ b yas wotone n bala n kelle n gũusd sɛba la yõ-koglgã yɛl ye dɩl tʋʋmdã na n yɩa bal balle toor-toore n na n yɩl n bala n sõngẽ n yols yɛl-kẽere la sõngẽ tɩ bũmb fãa tʋ sore beelame tɩ b sã n wa tɩ yã wotone tɩ polis rãmba tɩ yell n tɩ yãk yam wotone n yasẽ wala gũusgã wɛɛngẽ contrôle la wɛɛngẽ yẽ soabã na n mikame tɩ ya wala yel-yagdem yel-lingdem wa tɩ b kõ noore tɩ b maan boto sãn pa rẽ nananda yẽ ayo dɩl. Yɛlɛ gũusgo n na n zĩinde tɩ contrôle la a na n wʋʋgame, na n lebga zĩig-zĩigs me sã n ta bes me yãmba tɩ pa sãmbde sãmba ka yaa zĩig sẽn yãke rẽnda yĩnga. Dɩl yaa rẽnda tɩ ministɛɛrã wilgd n bala tɩ wala sã n wato mikame tɩ kɩɩsg n zĩnd wala no-kãng pʋgẽ wã bala sɩbg tõeame n wa yia pʋgẽ. Police municipal la ket n tʋmdã n bala sẽn na n yɩl n tɩ yaa tʋʋma tõog n kolg weoogo Burkina Faso kaane tɩ b will ninga sẽn geta yʋlgemdã yelle bãng tĩiri tɩ zaam n daara b wilgame tɩ bãmb paga boisson bũ-yũuds roog wotone wagdg arrondissement 11 pʋga yaa ra yõng saka pʋga. B yeelame zɩɩga rãmbda rɩka lame n wilgi tɩ yaa wala ro-gãaga sãam sẽn tõe n wa sig wotone b me tʋm b tʋʋma la b ye lebge la wa mika wotone tɩ b gãanda tẽngre wẽnemda t'a lebg wala sao zĩiga b sẽn boond tɩ boîte de nuit wotone tɩ b pa paam sebre sẽn wilgd dẽnda ye. Yella me sabaabo kɩtame woto t'a bʋrgã leb n paase tʋʋm dẽgdã yʋʋm sʋk bʋrgã leb n paase wa yoob la koosem me yɛla la tʋʋm kidbã fãa wa n kɩtame tɩ nebã lagme n wilg b sʋpa noog ne yella wotone b sẽn yikme n na n maan gũusg b tɩ mikame tɩ yaa woto yɩ sabaabo tɩ b paam teed wʋsg wotone n wogse n deese la b wilgame tɩ b paga zĩiga wotone zãng fas wotone bala yaa neb b sẽn da zoe gom ne woto n sõog nugu la sẽn kell n kẽng taoor ne tʋʋmdã yaa rẽ tɩ b kell n tũnu kam n wilgd nebã fãa ba tɩ b bãngẽ tɩ yã wã pa bak neda pa tũus neda n wa n tɩ tʋma tʋʋm kãngã buudu kɩɩsg pʋgẽ fãa a sab na n zĩnda a tʋʋmã maasmẽ. Yẽ wɩsgd kɩba rem sã n bee sɩd na n taab n tẽ zaam n bal la yelle tɩ Burkina Faso étalon bal taoodbã bãmb tao ne Égypte wotone la b baa ye pa tõog taaba tɩ wa n baasa zaalem ne zaalem yi Stade du 4 août wã. Delle yã wã me kɩtame tɩ sẽn baas zaalem ne zaalem wotone wã Burkina Faso étalon bal taoodbã b groupa pʋga ad b tonga yiibs b zĩigi nasaar dãmbã sẽn yetɩ tɩ deuxième place. Dɩl yaa point 15 la bãmb tara la b sã n na n gese Égypte bãmb me pa tõe étalon yaa sɩda la bãmb point rãmba yaa bãmb pisi kɩtame tɩ groupa pʋga bãmb n na yaa taoor na naan wotone kɩtame tɩ f tõe n yeele tɩ bãmb neng wã yaa vẽenega tɩ b paam sor wotone menga n na n looge. Dɩl f sã n na n gese groupa pʋgme ad yaa n yaa pipi wã yaa bãmb wotone n kell n yaa vẽenega tɩ bãmb paama sore n na n tʋ naage n wags n dũni wã fãa bal la b boond tɩ mondial la 2026 yʋʋmdã. Dɩl yẽ sabame la sẽn na n tão États-Unis, na n tão Canada, na n tão Mexique la bãng tɩ étalon bal tõodbã nengd sã n tik ne bãngdbã beelem tɩ na n pa saam b ket n tara balsã yiib wotone n tog n tõng octobre kiuugã wotone b na n tẽo ne Éthiopie, Sierra Leone. Dɩl Égypte bãmb na n teega ne Djibouti leb n paase Guinée Bissau. Dɩl sã n na n gese étalon rãmb neng wã wɛɛngẽ b yeelame tɩ lebga magb la gɛɛla n be beene. D na n gem n goma n ket n kẽnd ne balla yel-wɛɛng n bala tɩ balla tome n tõe wotone zaam daara la pa rok bãan wotone yẽ soaba yaa Senegal sẽn tõoge République démocratique du Congo n wẽ wotone Kinsasa bal reem lɛng ninga b boond tɩ Stade de Martyr wã. Dẽn la b sẽn tõoge yaa sɩd Sénégal tõogame yẽ yaa sɩda la RDC supporter dãmba pa tõog n na n wãb yã wã n vʋʋle tɩ b yikame wilg b sũ-puure n pãb zĩiga wotone n kell n sãame halg teeda woto tɩ f sã n ta b pa mi yaa sẽn wẽndg bũmb ninga ye. D lebg n wa Burkina Faso tɩ n yak yam n ka bala tɩ yaa Mali tẽng wã la d na n kẽ wilg yãmba tɩ koɛɛ yii beene wotone n na n kɩɩse goam sẽn da gilgd woto réseaux sociaux rãmbã zuta bãng tɩ yaa sodaasa sulla no-rɛɛsa colonel major Suleman Dambele bãmb yɛd fo sã n na n ges wotone koe sẽn gɩt woto n vũnesd n wilgdẽ tɩ soay kẽer wotone yaa soay wʋsgo la terroriste rãmbã reeg n yãmb wotone tɩ pa tõe n tũ ye yaa rẽ tɩ b wilgd tɩ yã wã yaa zir-n-beed fasi yaa naan n dogelga yaa neb sẽn dat bala n sãam Mali tẽngã yʋʋr woto la b wã ne sãmse tɩ nebã gesg pʋgẽ bɩ sãmbs be ne Mali tẽngã yaa rẽ tɩ b wilgd n bala tɩ yaa sẽn kẽed ne sẽoogã la soay kẽer pa tõe n tũ sã n pa rẽnda pa wa terroriste rãmba n dee zĩisã n sooge n tʋmd b yam la b gũusd nebã n get wa b sẽn date. B yeelame tɩ sã ne tẽn-gãan bãan dãmb rat wilg tɩ sodaasã bãmb ket n yaa b nabi zut n be tʋʋm pʋgẽ bala hal tɩ bũmb sã n yɩ rãan bala b yik n yase nin-buiidã poorẽ. B yeelame tɩ sã n ne Mali tẽngã beene wã terroriste rãmba d yaa b kong pãng yĩnga n kɩt rũnã rũnã lebg sẽn pa zãad b bugraada la b kẽeda la b leb n baoode sẽn pa rẽnda n na n maane la rẽ fãa pʋgẽ bala yaa b bãngẽ tɩ Mali pãn dãmbã ket n yaa wila bala b be tʋʋm zugu tɩ yaa b na sãam b pãngã gilli. Y barka tɩ yaa kiba kãensã n da be nusi wẽnd sakr poore wakat sẽn wat d na le paame taaba la kell n pae Saban TV gesg zugu.